Manipuri film industry asi nomu gi asum chawkhatlakli. Film ama hit oibada comedian gi su achauba thodang ama lauribani. Manipuri film asida comedy male gi role bu oirabadi mayamna Kaboklei Inaocha haina wakhalda khalli. Saktam asi hek ubada mayamna nokningba nungsiba kaya amasu bhaboki wakhalda fawhalli. Ngasigi video asidagi mayamna fangbigani madudi mahaki asengba maming life journey film da karamna yourak favorite actor Kaboklei Inaocha haiba ming asi karamna thonkhibano karma film dagi mayamna sakhangna khiba family details hero oina lead role kumkiba film pumnamak asigi video sida fangbigani maramaduna video si hobodigi level fawbatang yengbiu matam yamna sangna research tawraga semjaba video ni maramaduna anova viewers obirabadi please channel sibu subscribe tawbiu amadi all bell button su click tawbiu maramdi aihakna ano video upload tawba matamda isagi mobile da hana fangbigani hauzik mayamna saknairaba comedian asigi wari taminasi aigi ming thoksom ibomsa mayamna di ta Kaboklei Inaocha haina mayamna khangnari ming asi ya school pakhang angaubagi dialogue adudagi hit oikhibadagi angang ahal khaktana aingonda kaurakpadagi aigi aseng maming ibomsa haibasi mayam ayamba khangbidre amadi Kaboklei Inaocha hairaga mayamna khangnari aidi isagi ming asengba si kauhaningbani adubu mayamna nungsibiduna kauriba ming asi asum kaurasanu upai leiti aibu pokpiba babagi mingna thokchom mani amadi imagi mingna thokchom sanahanbi kawi aikhoi chilina utareni asigi manungda aina manga subani piklingaidagi hauraga film asida yaubagi apamadi leirami Manipur film gi actor Olen mayamna tatomba haina khangnari basi laikai amatani amadi classmates oirami class 10 gi metric exam thaba matamda aidi fail oiraga lehore Olen di pass tawbadagi asum mapalamda lairik tamkhre Kaboklei Inaocha aidi Manipur da asum metric exam pass tawba ngamdadana lehore imung manung wabana thabak aphangba tawrami adudagi gari workshop ta pen tawbagi thabak su yaurami ai sahi taruk mu workshop aduda thabak tawrami aigi taw Olen Manipuri film kumi haina tai ai kaikhi classmate oiramba imanaba amana film kumkhiba aduju hero gi role oina aina workshop ta masa mathanta ikaiba tabani adubu aigi thabak tawgadaba sum tawki aigi taw Olen gi nungsiba hairagadi mangonda chawthokpa pongba napal amata laikhide hero amo ojarabasu film gi real da chamba tawna real da su yamna chamba misak amani Olen ga aiga imanaba oibana film shooting lei bhai chatlusi haina hairakpadagi aiju imanaba kharaga Olen ga ikoi punna chatlui film adu khongchat part 1 ni Olen aduda hero gi role ni saribadu villain sagadaba mioi atopa manga lakadaba adu lakhidi shooting mafam aduda ngaibe yaba ngaikhi lakmandadana director aduna Inaocha ingonda villain gi role sana ba hairakhi ai ngamoi haina haikhi director amadi aigi tauna haiman baduda try tawge haina kumkhi khongchat part 1 asi aigi ahanba film ni ahanba dadi mari mangarak soikhi yamna su kikhi second take amuk launi haina director aduna hairakhi yam nungaitba thodog hairagadi sekmai turel haiba film adu namlingaida aigi baba adu anaba yam kana henjale laktaba yade haina pawpirakhi ai pakhatana shooting adu dagi thadoglaga yum tana lakpa matamda baba adu unaba phanghodana laikhidi malem asidagi thadoglaga chatkhi adubu asini punshi se haina khallaga awaba nungaitaba kayama fadakhi khongchat part 1 dagi horaga part 5 fawba ai asum yaukhi marakta dialogue asi script ta iramba adu onthoklaga isana hainabi mawongda kayama sungangba yawi nok phade dasu role macha kayama yaukhi comedy gi experience asi tawraga asum khangba helai tamba leptradi khangba heli haiduni film khongchat amadi doctor yaima asigi matamdadi miyamna sak khangba watlami sum ibomcha haina mayamna khangbirami actor boni ase aigidi khwaidagi film shooting tawminabada nungaiba actor amani ya school gi pakhang angawa film asigi dialogue dasani he haiba wahai asidagi mayamna Kaboklei Inaocha haina khangnaba henki dasani he haiba wahai asigi film adugi writer na ibada yaurambani adubu chana khiba haitare hojiksu angang na fawba sonari wahai asi aikoi family da film gi line asida hanagi background amata leiba nate isana honajaraga asigi thak asi yaujarakpani
Hawbadagi hawzik fawbada film 50 henna kumkhre. Film amakhakta hero gi lead role oina su kumkhi abenauna heroine oikhi. Film adugi mingdi hawkhodana taraguda. Hawzikti comedy amadi supporting actor gi role oina kayamasu kumli. Kaboklei Inaocha ai isagi nungaitba dudi family match ki football sanaba matamda aikhoi gi opposition player aduga aiga ball adu kausinabada soidana aigi phaibakta kausilakpadagi ai sokhi. Opposition player amadi goalkeeper makhoi anina jingsillaga aibu hawgotpada mateng pangbagi jangsilakhi adubu ai hawgotpa ngamkhidi. Aikhoi team gi mi khara kauraga aibu sammaga playground mapan romda puthokpikhi. Aidi yam kana sokpa nate haina khalubani match adu lorba matung hospital da x-ray lauraga yengba matamda faibaki saru adu kaiba oirami. Doctor na operation tawdaba yaroi hairakpadagi operation adu tawkhi. Tapna phare haina khalubani 2020 March adu waida COVID pandemic asina iramda masida noma gi asum henjalakpa matam aduda film shooting ama fawba tawdringai gi matam asida haksang ase amuk anaba oirakhi. Ai haksang amde haina taba matamda iramda masigi pukchel chauraba actor actress director producer kayamasu anaba hangba lakpikhi amadi sel gi mateng kayamasu pangbirakhi. Asigi hayoragadi iramda masigi actor actress mayamasi chuki matik aina su yam nungsijei. Ngasigi wari asidagi aikoina khangjin biba yaba point khar madudi number 1 saknaiba misak ama oiba matamda lairik yamna haiba degree se paiba maru oide isana tawbada hainaba apama thabak adu tawragadi lairik haitrabasu miya mamangda sak takpa ngami. Ani subada thabak haibasidi tawraga khangba helingai haiba helingai thabak adu asum lairei. Number 3 gari workshop ta pen tawramba misak amana ngasi Manipur film industry asida comedy tawduna wakhal awaba miyam amabu nokhanba ngamliba miyamgi ta Kaboklei Inaocha bu RIKESH technique channel na kai khumna bu utli tungdasu ana ayak yaudana miyamgi sewa chauna tawba ngambo oibiu. Video sigi matangda comments ta aigi nungsira viewers miyamna wahi kar thambiramu. Channel asibu nungsibiduna please subscribe number su kaubiganu amadi all bell button su click tawbiu loinana aihaki atopa YouTube channel RIKESH education asibu support tawbiu amadi anauba blog www.rtmanipuriblog.com asida sangbiraga yellow haiba button adu mayamna su click tawbiu. Video si angama makai friends in the WhatsApp Facebook Instagram da su share su tawbiu maramdi ngasi isana share tawbadagi iramda masigi hawgalagliba nahasing da su wakal thauna kayama fangjagani haina semjaba video ni. Link pumnamak description da fangbigani loinana COVID-19 pandemic asigi khwaidagi faba hidak hairagadi haksang sajel tawbiba yoga amadi exercise tawbiba asina khwaidagi faba pambaini. Isagi haksang immunity system asi kallabadi virus asi miyoibada changba ngamde amadi laiba ngamde. Yumdagi mapan thokpa matamda mask sijinabiu loinana social distancing gi rule asisu follow tawbiu. Hauzik screen da ubiriba video mayam asibusu sungsoi soitana yengbiu kanaba kayama fangbigani. Luraba tanja asida wakhal nungai thokpa tambiu amadi ta Kaboklei Inaocha gi comedy kayamasu YouTube ta yengba fangbigani mayamna yengbiu amadi nungaina leibiu haraun leibiu. I love you all. Thank you. Have a great day. Bye bye.